What's going on, everybody? Brother here, back at it again. We out here in Malem. Get joke people around here right now. As you can see, Malem night market is going on. We're checking it out right now. Wacngihn pacl se lasr kuht in ahksahfye. Na pwacnwacng, an tahfwelah puhsra se lal. Give me a smile, give me a smile. Yes, sir. Thank you. Kom fin oasr, muhnahs, sign, sign na kom oasr inge, kom finne group in Teresa, John, kom fin oasr, kom fin etuh muh, on kuhmane mokle mwet, ainena fohn tuhmwacn se. Tempura se. Turn, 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 turn. Corn dog. Ooh. Maybe I'm a Cheetos. Oh, nice. Well, my money, ma ke coffee, ah. What's up, man? What's up? What's up, Coco? Hey, Mama. System se inge ma lohng ohiyac kuh, Bernadette finne tiac on, kom fin etuh kena mokle komyak ke soko, on, se kuht in lohng, nina ma kuht oruh. Ke stage se inge, kuht srackna sang DJ. shout out. Next, give me some shout out. Let's go, man. Yes, sir. Yes, sir. Yo. Annoying. Bangkok, Hawaii. Wait, wait. Eltahl usaclah ngan training, please. Training eltahl. Arlac wo. Aliye. Go, what's going on tonight? Let's go, say something. We're out here at the Malem Night Market. Sister Wadi here, we're here at the Malem Night Market. There we go. There we go. All right. Check out, check out. Yes, sir. Yes, sir. Hey, hey, hey. Oi. Oi.